каналдив агат. Ам кхьихь. Сулейман СтӀал районда чинин олимпиадин къугъунрихъ кьил кутазвай Даурен Куруглиевани Шамил Мамедован мярекат кьиле фена. Даурен Куруглиев Грециядин чемпион, кьведра Урусатдин чемпион, пудра Европадин чемпион, 2019 лагьай йисуз кьиле фейи Европадин къугъунрин чемпион, дуьньядин кубокдин чӀугвай кас я. Шамил Мамедов яшар дугу акъажунрин чемпион, вири Урусатдин спартакиададин чемпион, кьведра Ярыгинан тӀварцӀел алай акъажунрин чемпион, кьведра Урусатдин чемпион, 2023 лагьай йисуз дуьньядин акъажунра пуд лагьай чка кьур спортсмен я. Спортсменриз талукьарнавай мярекат спортдин, туризмдинни жегьилрин крарин комитетди кьилиз акъудна. Адаз и кар кьилиз акъудиз диндин рехъ къалурзавай ксари, райондин администрацияди, меценатри гъил кьуна. Мярекатда Шамил Мамедован сад лагьай тренер, Белижарда авай спортшколадин кьилин тренер Мингьажуддин Къазиевни авай. Райондин администрациядини халкь патай рикӀ кузвай ксари чи спортсменриз рикӀел аламукьдай савкьватар гана, чпин рикӀин гафар лагьана. Мярекатдин виридалай гъвечӀи спортсмен вичин гъвечӀи йисариз килиг тавуна, вири Урусатдин акъажунра чкаяр къачур, республикадин акъажунрин чемпион, Агъа СтӀал хуьряй Адам Мугьамедов тир. Адаз къенин югъ пара рикӀел аламукьдай югъ хьана. Ам тӀвар-ван авай спортсменрик галаз рахуна, адаз пара масалай савкьватар гана.